Król przyszły, żeby uczcić narodziny lewiątka Simby, syna króla Mufasy i królowej Sarabii. Były tu zęby, słony, żyrafy. Wszystkie pokłoniły się nisko i w ten sposób oddały cześć małemu lewkowi. Hurra! Hurra! Wiwatowały, gdy mądry pawian Rafiki podniósł wysoką rękę, żeby wszyscy je zobaczyli. Witaj, Simba! Tylko jedno zwierzę nie uczestniczyło w ceremonii. To Skaza, brat Mufasy. Skaza od dawna marzył, że kiedyś to on odziedziczy lwi tron. Wraz z narodzinami Simby jego marzenia obróciły się w pył, bo gdy malec dorośnie, zajmie miejsce swojego ojca Mufasy. Skaza był wściekły i bardzo, bardzo zazdrosny.